Pasó un perro. ¡Ah! Bueno muchachos, bienvenidos nuevamente a Brutal Racing. Hoy estamos desde el AC PRIME MOTORFEST. Entonces pues bueno, exhibición de autos, tanto deportivos, clásicos, como camionetas, hasta perros. Ya les traemos todo lo que pueda haber en este evento. Y pues hay un vistazo de lo que hay, inclusive detrás mío. ¿Listos? Sí, de primeras pueden ver que están Mercedes, BMW por ahí. Tenemos hasta un camión por allá. Entonces bueno, vamos a traer Ya cabrón, hable bien. Vamos a tratar de traerles lo que más podamos el día de hoy y nada, ya veremos qué sale. En el marco del evento se dejaron ver muchos vehículos de diferentes marcas, modelos, tipos y modificaciones. La exposición del evento, de los expositores y del lugar fue excelente, además de que el clima nos acompañó de forma espectacular, haciendo un sol radiante que dejaba ver las formas y los colores de cada máquina. Hay que agregar que se dejaron ver varios autos deportivos de alta gama, contando con la presencia del Audi R8, varios Nissan GT-R, también diversos Ford Mustang, Chevrolet Camaro, camionetas todoterreno y hasta un camión. Todos los vehículos estaban impecables y relucientes. Un ambiente muy agradable que contaba con una ventaja, y es que había restaurante por si querías picar algo o almorzar de una vez.
Espérame. Y bueno, señores, les traemos un cierre un poquito inusual, atrás con animalitos, con granja. Bueno, les comento un poquito. Este evento fue realizado acá en la hacienda campestre Nuestra Tierra. Entonces, por eso tenemos acá una granja detrás y de fondo, no sé si alcanza a ver, pero estarán los autos por allá saliendo ya. Entonces, me atoré. Entonces, bueno,
Con los autos de salida, la granja atrás de nosotros, nos despedimos. Muchas gracias por ver el video y nos veremos en la próxima.